Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Wir haben natürlich ein Telefon. What's up, Cesar? Speak on it. This is a friend of yours. Was? I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada. Cross the Garver Bridge, head south. Who the fuck is this? I can't talk right now. Get your ass over here. Mom's always told me not to talk to strangers. And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here. Goodbye. Oh wow, ja, ihr habt ja die komische Stimme gehört, so ein Stimmenverzerrer. Er hat gesagt, er hätte Informationen über meinen Bruder. Und CJ hat gesagt, hey, meine Mami hat gesagt, ich soll nicht mit Fremden reden. Und der Fremde sagt, ja, schau, was mit dieser Bitch passiert ist. Ich soll jetzt sofort zu ihm kommen, weil sonst könnte es sein, dass mein Bruder die Zunge verliert oder irgend sowas. Also, er war nicht sehr freundlich gewesen. Aber ich glaube, er meint es ernst. Von dem her, Appreciate that. Thanks. Let's go. Da ein Stückchen Straße. Lässig, oder? Da hört sie wieder auf. Ah, wo müssen wir her? Wo müssen wir her? Ja, gell. Okay, nein, es ist eigentlich nicht mal so weit. Es ist einfach da über die Brücke rein. Wir haben einen Unfall gehabt. Oh, das ist eine alte Be Dame. Intelligent. Don't make a big deal Oh, out of it. CJ, du schlägst alte Dame. Ist doch nicht alt, hat nur alt ausgesehen. Blond. Ah, whatever, ja. Komm, wir lassen das Auto stehen. Handbremse hat er gezogen. Du! This Hey! is my usual mode of business. Hey, du! Du! I'm sorry about this. Ja, es tut mir leid. Hä? Ich check's nicht, wieso lebst du noch? Ah, whatever. Scheiße Unverwundbare. Mit dem Katana auf der Autobahn. Stehen wir einfach mal auf die Straße, schauen, was da so kommt. Ganz okay. Das nehmen wir. Bull hat gerade Stress mit dem Taxifahrer bekommen. Wicked Man and Madina Bed. Ja, auf dem Gleis wäre zwar fast schneller gewesen. He? Sehr wahrscheinlich. Wow, Töpfunfall. Pass auf, ey. And the wicked in a bed, yo. Wicked man and Madina Bed. Also. Question Sign. Also vom Landweg sind wir schon mal. Aha, da ist die Farm. Sally hat sogar einen Save Point. Aber eben. Traut dem sehe ich noch nicht ganz. Ah, Rich. Ah. Monster. Hey, was sind ihr für dich? Carl, darling, welcome. So fucking welcome, man. What you know about my family? Now, first we need to see what you're made of. Ah, zuerst muss ich sehen, aus was ich für Holz geschnitzt bin, natürlich. Anger and hate, and that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. Okay. What do you say we take it for a spin? Monster Here's the deal. Truck. This is all about speed Nein, and schon wieder commitment. sehr You got fucking GPS in the Rennen. Cab. Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail. Ich hasse First, es. what's the GPS? Second, fail what? And third, who the fuck are you? Sorry. Need to know basis only. One more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck. Okay. Besser als 6 Minuten 30. Willst du mich verarschen? Ich hasse es doch. Also er hat keine Handbremse, sondern vierfach. Vier Radantrieb. Nice. Also es tönt auch gerade anders. 35 von diesen Zeichen, weißt du, es ist doch einfach mühsam. Sorry. Amigs kommen Missionen wirklich nur vor wie Zeit. Zeit vertreiben, aber es ist zwar ein Rennen, trotzdem ist jedes Mal das Rennen irgendwie anders. Ob es jetzt schnelle Autos sind oder was weiß ich, irgendetwas ist immer anders. Das ist noch geil. Sie haben sich Mühe gegeben, jetzt hätte ich fast den Monster Truck umgekehrt. Ja, bleib. Bleib einfach. Gell? Alright. Und dann mal die Leertaste drücken und kraxelt da den Berg drauf, fast senkrecht. Habt ihr gesehen, bevor mein Auto stehen geblieben ist und der fährt easy schnell drauf. Das ist voll cool. So. Oh, snap. Oh, wie ich das hasse! Ich habe schon eine Minute vorbei. Ja gut. Fünftel und ein Fünftel, hä? Ungefähr. Jetzt habe ich ja schon ein Drittel und noch nicht mal ein Drittel von der Zeit vorbei. Also wir sollten es auch wieder locker schaffen, wenn man nicht den Monster Truck abkackt. Bäh. Dann wir da mal den Rocksender drin lassen für einen speziellen Kollegen. Ich denke, das ist so sein Lieblingssender, den er da hat. Ich weiß es gar nicht. Der Runekrieger. Shoutout an ihn. Oh nein! Yes! Und alle Zombies passen auf vor ihm. Er ist nicht zum Beissen. Glauben's mir. Oh, er beißt euch. Nein, jetzt geh doch ruhig, geh ruhig. Scheiß Monster Truck. Ja gut, wir haben schon fast die Hälfte. Oh, please! Da müssen wir doch hochkommen. Jetzt greif mit deinem Profil. Du hast so ein riesen Profil. Jetzt geh doch einfach da den huren Hoger drauf. Ja. Jetzt. Aber Zeitverlust, die Hälfte der Zeit ist vorbei. Ungefähr. Und da fahren wir schon wieder auf der richtigen... Ah, ich hasse es doch so fest. God damn it. Von da bin ich doch gekommen. Ah, whatever, komm, ich soll jetzt mal aufhören motzen immer. Ich bin viel zu viel über die Rennen am Motzen und immer am Schimpfen während dem, aber es regt mich einfach auf, ich merke es. Gott verdammte Rennen. Also Rennen, einfach wenn es um die Zeit geht oder darum, wer der besser ist. Ich hasse so Zeug. Ich bin sowieso der Beste, also weißt du, ich has nicht... Nein. Ich habe das nicht nötig, echt. Ja, geil! Ja, geil! Rasklat! Wir sehen uns wieder da. Ich glaube, ungefähr da war es gewesen, hä? Ich weiss es nicht mehr ganz genau. Oh! Auf jeden Fall hat es mich zwei, drei Mal schon wieder fast umgekehrt. Das ist unglaublich. Ich hasse Missionen, wo man das Auto kann verlieren und dann die Mission fertig ist. Das ist so etwas Beknacktes. Aber ja. Es ist halt so und wir müssen da durch. Oh, ich liebe so Wege. Irgendwie schon. Nein, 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 nein. Uhuhuhuhu. Okay. Ist es Farm? Nein, eh noch nicht. Bin jetzt auch voll konzentriert, weißt du, wirklich voll konzentriert, dass ja nichts passiert und dass ich ja nicht irgendwie so Sachen mache. Ja, so Sachen meine ich, aber eben, da kann ich jetzt wirklich auch nichts dafür amix und es sind zum Glück nur noch sechs Punkte, fünf, und da sollten wir wieder zurück sein. Ja, also das kommt mir bekannt vor, das kann man kaufen, ja. Und ich hoffe, jetzt haben wir den so fest können beeindrucken, dass wir da über die Hügel gefahren sind, dass er uns gerade erzählt, was mit dem Brüder los ist. Ah. 1,5 Minuten für drei Punkte. Voll easy, oder? Da noch über Gleis. Ah nein, es sind gar keine Gleise. Ah doch, aber es ist ein Tunnel. Alright, back at the farm. Uah. Was hast du zu sagen? Gesicht. Ja, whatever. Not bad at all. I'm semi-hard. Boss will be in touch. Also der Boss wird uns kennenlernen. Du, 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 du. Aber wo ist er? I mean. Telefon? Aha. Also zeig dich nicht komisch. Who the fuck is this? Son, get back to the ranch and I'll explain everything. Ich bin And I da. mean everything. Can't you just tell me now? I guess not. Weißt du, ich stehe jetzt im Haus. Ah, Tiger, schön. Hi Jack. Okay. Wir sind zwar gerade im Haus durchgelaufen, aber wir kommen Hey, gleich. what the fuck, man? Hey, Torino, I told you my bad, man. The What the hell Torino? did I say? I screwed you over. Calm down, kid. Just go ahead and kill me then. Calm down. Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Torino. Shut up and sit down. Was? Da haben wir Think I'm a doch drug dealer? And you think you're a crusader for good? Do you have any idea what's going on? Any idea whatsoever? Do you? Do you? Nah, I pay as little attention to things as Do possible. not be a fucking smartass with me. I work for a government agency. Aha. It's not important which one. I will try not to confuse you. Yes, Aha, er we schafft für met. die Regierung. I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary. That does not make me a drug dealer. Okay, also er ist auch nur am Infiltrieren gewesen. The friends that we won over have helped us immeasurably in our overseas interests. Government agency. Kids like you expect heroes. We're fighting a war out there. Oh, jetzt. I'll be a hero and I'll lose. And what do we have? Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit. Oh wow. Er ist so lustig drauf. I'm listening. I know what kind of guy you are. I need a guy like you to do things I can't get caught doing. Also er braucht uns und so. Zum I need you Beispiel. to commandeer a truck. A rival agency with a confused social agenda. They got things that we need. Now, Also, this is a two-man job. You'll need a friend. Also, wir müssen eine andere Use this as a Regierungs... boyfriend, but don't tell him a thing. Remember, I'll be watching you. Also wir müssen Cesar mitnehmen als Hilfe, hat er uns gesagt. Ich soll ihm aber gleich nichts sagen. Und er ist von der Regierungsagentur und wir müssen an einer anderen Regierungsagentur etwas klauen. Good, CJ. Yeah, you sure did. How you know I needed help? Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago. I did? I mean, oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind. Okay, also anscheinend hat irgendjemand angerufen als We need uns to und jack so. a truck on the freeway. It's headed to San Fierro. Also, wir müssen den Lastwagen go ausrauben, also go klauen. Was ist mit den Grafiken los in We letzter can get on Zeit the irgendwie? freeway here, Holmes. Ja, ich weiß, wir kommen da auf den Freeway, wir sind ja schon drauf, Arsch. Wow, What's the plan? I'm gonna pull alongside and you gonna hop aboard. Okay. Oh shit, you didn't mention that on the phone. It'll be a walk in the park. Tell Kendall I love her. Also er hat gefragt, was ist der Plan? Und der CJ, ja, du kommst über, wenn ich näher dran bin. There's a rig up ahead. Du hast aber nichts gesagt am Telefon. Sag der Kendl, ich liebe sie. Okay, dort ist er, hä? Wow! What's going on here? Keep level, CJ. Keep level. What do you think? I'm a Mexican jumping bean? Closer. Oh, Just a little closer, Holmes. Ey, der ist voll am Durchdrehen. Seht ihr das? Keep level, CJ. Keep level. Yeah, I'm holding it. Alright. Whoa. Come on. What's happening? Oh, er ist am Schlägeln. Oh, er ist am Schlägeln. Yes. Da ist gar nichts passiert. Kap. Gang da noch. Okay, drive the truck to the garage. Gut, als Erstes will ich runter von dem Freeway, das ist mir zu gefährlich. Back to the garage. Und zu weit rückwärts sollte ich auch nicht, weil sonst. Oh Scheiße, nein, jetzt so verliere ich den Anhänger auch. Whatever, einfach drüber! Wuhu! Oh wow, kann ich auch so cool rausrammen? Thanks, Holmes. Ah, das kann ich nicht, das war noch für die Mission gewesen. Schönes Auto. Ja, dort fahre ich eigentlich immer unten durch, aber eben wenn es so ein bisschen gefährlich wird, muss ich den Weg halt oben durchnehmen. Dann langsam runter in die Stadt und dann rechts abbiegen. Dann sind wir schon fast da. Ist nur noch. It's a walk in the park. Oh, wow! I'm sorry. Punk ass bitch. Wenn wir rasch den Truck umfärben. Hey, nein. Cops, stay easy, please. Ist doch alles cool. Alles cool. Park the truck in the garage. Willst du mich verarschen? Ich habe doch keinen Platz für den. Anscheinend doch. Okay, ich sag mal. Ah doch, mein Platz. Peace!